Llundain. Mae'n edrych yn fab. Methu os fi mewn, mae'r cerddoriaeth yn eitha uchel, so I'm gallu clywed e, ond fi'n edrych ymlaen I joio ti mewn. Mae'r penwythnos yma ar gyfer y cynllunwyr I ddangos eu gwaith ar i'r cyhoedd. Felly, dros y 2 dydd nesaf, bydd llond lle o ddillad yn cael ei ddangos a mae modd hefyd I wneud lot o siopa. Fel chi'n weld, mae gyda ni Juicy Couture, mae gyda ni Elizabeth Arden, Tony and Guy, ble chi cael eich gwell chi'n ei wneud, yn dincio fan hyn, a wedyn mae llond lle o stunt yna hefyd, yn gwerthu dillad a gefwaith, bagiau, pob math o bethau. Felly, fi'n edrych ymlaen ar gyfer diwrnod llawn siopa. Hwyl! Newydd ddod I weld casgliad fan hyn yn Ruby Lundain, a des I yma yn gwisgo'r sgarff yma, a nes I weld y het yma ar y mannequin sydd yn matcho'r sgarff. Felly fi'n meddwl bod rhaid I fi gael hwn. Fi'n really moyn hwn. Mae e mor feddal, ond mae dros 400 peth. Penwythnos Ffasiwn Llundain wedi dod I ben, fi wedi joio mas draw. Nes I wir mwynhau casgliad math fas pnawn yma, oedd e'n wych. A nawr fi edrych ymlaen I fynd adre I dynnu'r sod neu calwau ffwrdd. A mae'r traed fi wedi hen flino, felly diolch.